Niam thiab txiv, nej nyob qhov twg os? Nej puas paub tias kuv nco nco nej? Kuv twb tuaj tau rau xyoo lawm, kuv txawm xav txog rov qab los tsev li os niam. Nej puas paub tias kuv nco nco nej? Kuv ua cas ua thiaj nrhiav tau txoj kev rov qab los? Kuv txawm thov lwm phooj ywg, txawm tias pom kuv daim no ces yuav pab kuv nkwm mus rau txhua lub tsev. Kuv xav kom kuv nrhiav tau kuv niam thiab kuv txiv, kuv tus tij laug hlub hu ua Pov, kuv tus niam laus nws lub npe hu ua Tooj, kuv lub npe hu ua Me. Kuv muaj ib tug niam hluas nws lub npe hu ua Mus no. Kuv txiv lub npe hu ua Tsub, kuv niam lub npe hu ua Plab, kuv niam yog xeem Vaj, kuv txiv yog xeem Yaj. Kuv lub xus npais txawm yog 1838566633. Txawm tias muaj leej twg pab kuv ces pab kuv kwm mus rau txhua lub tsev mus txhua qhov. Kuv yuav kom kuv nrhiav tau kuv niam kuv txiv, nrhiav tau kuv tus niam laus. Kuv tus niam laus ces nim no yuav txiv ntxoov kuv no thiab, tab sis kuv tsis paub nws nyob qhov twg li. Kuv tseem xav kom kuv nrhiav tau nws xwb. Kuv ib leeg nyob ntawm no, twb tsis muaj niam tsis muaj txiv, ces ib leeg xwb, twb tsis muaj leej twg los hlub kuv li. Txawm tias leej twg yuav saib tau los yuav pab kuv nkwm mus txhua qhov, txhua lub tsev.